E rere ana te whakahau i te upoko o te kāhui Māori o Reipa, arā i a Willie Jackson, kia kaha ake te kōrerotia, te rongohia hoki o te reo Māori i te wāhi mahi. Nō te poupoutanga o te rā nei ka whakanuia te wā tuku reo Māori, ā, ka hui a Jackson ki ētahi kaipakihi i Tāmaki Makaurau i te rā nei, kia rongo ai ia he aha ā rātou rautaki hei whakauru i te reo Māori ki ō rātou wāhi mahi. He hōnore nui mōku ki te tautoko te kaupapa. Ko te tūmanako mā tēnei kaupapa hei whaka, hei whakapakari tō tātou reo, hei whakapakari tō tātou rautaki. Koirā te tino tūmanako i tēnei wā. Hei tā Jackson, inā te mahi hei mahi e tautoko mārika tonu ai tātou i te kōrerotia o te reo i roto i te wāhi mahi.